¿Conocías a este animal? La araña pavo real es una especie de invertebrado arácnido que habita en Australia. Mide alrededor de 5 milímetros de largo. Como se puede ver y como lo dice su nombre, al igual que el pavo real, los machos están dotados de fuertes tonos amarillos, azules y naranjas. Se alimentan de insectos y pueden detectar a su presa a 20 centímetros de distancia. Las hembras y los machos jóvenes son de color marrón y no son coloridos como los machos. Otra función de sus colores es que les sirven para camuflarse. Presiona debajo de suscribirse para ver el video completo.